Tebara DC Osaka obudakiko. Ajatwaire bidakikada. Abali kutuuliza n'abali kutubona kuba butizuli abali kutubona ku telefina Baba TV abali kutuuliza ku radio. Ndi mu studio waire ndowooza ifenyi fo obuto obusembayo nife moderator ndowooza zeno dakuntamu wagati yawo. Nenda okusooka round yotuwaire ekidakiika ebiri ndogeremu ebintu bino muganange mbe nti ava kwekyusaamu katono ayo okuliko ati bwe balituuka mu nsi yaibwe ensuubize ife twantange tudda kuba ba refugees. Kigambo ekyo kizito kuba omunooni w'obuluddamu twalifunye ekigambo ekigonvumuuku ayo okuba tudda kuba munooni w'obuluddamu ka gavumenti eyindi erimu eyidi mu buyinza ate nga ife bwe tuli mu buyinza ezayi kunoonya bubuddamu oba ojja kufuna obuzibu n'abantu okuwesiga kabiri bakyuse bave ku ife bayire ku iwe kale tiri kwenda ekigambo ekyo kibba okunoonya obuddamu kitabaawo ayi kyenenda kiri kirala nga ife abasoga buli political house abaana baife babeemu ti ku lubalaza ayi mu idiiro oba mu kisenge every political house ntwena twali bwekatali gitanda Nigeria. Pano on FDC eri abali kwidamu PPF eriyo NUP idona bwene mu kabaana baife nife beno tuli mu buyinza bona bazani nga baife n'abali kungulu so zeti kubona mpalana ya amani we yalivire kubanga bana opposition yenungi opposition yengumu ni government yenungi kuba echeckinga bulungi opposition eri awo etyo ere tereka government teri bulungi okugeza eriyo pressures ediyambi banaife osanga twalirambaire ekizibu kye tulina buti nabo abantu abali ku routing wa public service kwati tubabuza identity omuntu yati ama wide bulungi tunasasula omusaala ayi kujja kumala wiki 3 kodi warranting kodi biki ayi aloba kwega ati wiki edo 3 nina kutandika tebukali abantu bafuna omusaala in time bayingira omwezi ogu Ate negubati gwidi olino communicating anti bana omuntu yabaawo ojja kuba kulwamuku ayi bulungi cycle nti nze ngaba no objection omuntu afuna obuyinza bw'omufu estate yawe mu administrator general yayiwa ku mukono bakuwa obuyinza estate yasaanawo abantu balingira kati ya government yeno bana ayo okujja mu public service there is no requirement for political belonging ayi buti tujja watwala police wakoboti tujje tubinga abantu abo mu kibali abantu bakuleetera certificates edabakiriyalinga mu kibali mwene they are seated there baliyo munema bali kulingirira ate tibalonda I have never seen a cow nga ali ku line ali kulonda I've never seen so if that was what will sasula penalty ultimate payer ni president wa Uganda collateral damage yona yone gye bamukulembeza but ndikwenda ndaga ku line ngoli kubona omulamuzi ali kulonda ako bati oyo baba bingi bamali bamulekwa basasula omugayiga sente yes ebyo nembizi bye tulina buti so what are we doing nti tulina tutempera nga oli kubona tuli wano tuli kukungira abantu benarem abantu bizibu ebiri kubaluma byene ng'enguudo wembayire kuyo mbitundu byeiwanga ebindi esente edisoka dira mu MP era tulitwa ife yena vaduzi nina screenshots da mobile money they are not even smart ingini yagama sente milioni namba yabayikiza mulala babiri basatu yakati edondi bayikiza Yo bayire yes ku sente dokole enguudo yes they are here timu esoka ya digabana dabe MP ali yako mpera no kankobere local governments baditola mu sente twakyusa
eri ebintu ebindi betulinze okweyidusa bisatu nga bina kyali kyakutola sente oloko gavumenti ditwala ku senta twashiftinga bwabali abali baloko gavumenti abatulamu twatwalira abali ba senta tiwaba okukyuka kwa maani bana ekintu kyonke kiri mu sente ku district ni Minister of Works eyo herese yafa erini bafanda bangi basasulira ku masimu activity ebagwamuka aga basasula gwa 10 abo bona bajja bali kutukosa government bandi bajja mu workshop mugwa musanvu baba sasula mugwa 10 na mulala Minister of Health ati kodi bali kutwala namba dino badetegereze omano oti bali kutwala namba dino ku mazi medire dire ku Jupiter dire ku Venus medire kuno kunsi ma abantu basasule because we sasula abantu kuncho ni bakola registration ni batwala namba dewede isimu no ditwala saa mukaga saa musanvu ku saa 10 ni mobile money twemera wemere muna mperekeza ko emitwala abiri jaja iwo wa government mobile money eyi eri slow mpera na abantu kizibu kyetulina oli kusomesa abantu mpox oti obulwaire bwenkembo bwize aya abantu oluli ati muhandisa amaina gaima bulungi ni ndaga muntu dai mwediri omuntu oyo yamala ewiki 3 ngatali kufuna sente tatwala bo bakoboka. That is the Minister of Health for you. Mubali sasuja ku e-payment abantu andi tibafuna tibakola kiso abantu ababaligayalira ku mulimo sleeping on job na abantu sewa honorable to be owekitibwa Mukembo James onkobi oti netegereza ino na era ebyengudo abantu bali bubi ku ngudo tusatulinze ate twavirira ala ku district kuno twaje Buwenge. There is now a very clear distinction between district and city. Abantu bana bajinja district eri Buwenge wazira confusion anti butiabo bali suppose okumaliza ekizimbe kya bibaide Kagoma ayente esagana je tuli kwenda otesagania empyaka eri nti baba batubire tubanonekeze ekintu ekindi lobbying because titwida kuba Buwenge ngai betu pretending over bali wano ku district there must be an effort yere effort yo ndikusaba aba politicians yenda critical mass tena muntu mulala eri ebintu eriyo awantu wetusobola okufuna esente mu government muno kankobere ku my brother government yene ni projects kamala ayo osigala ku stream yonka eyo musayi no ba oloko government timuli walala muli mukerere timusobola kuisania ekintu ng'ekya land board mukulu kyagere ku honorable Mukembo ekintu kya land board nga kino okisirikira netabawo land board eri abagamba ayinga district Jinja district ni district edimu kunkaire dene abazungu de batandika nabo abanga de 35 ayo kutuka butinti bwe yawawulwa mukasi city ti ka city musensi ntika ayo lokuba omwana w'emyaka 3 kitundu oyo baby wa city district patajira bila land board. How do you operate without a land board? Ayo jokuba nange eri aliganula mu kintu kino so kubanga bulinzikize ganulwa enzikize ganulwa omwibi enzikize ganulwa omulogo no mwenzi mpane ngaze maliza dakika daifa 2 ndi ku pledging au pledging nze ndi team player tijja kwetika mugugu zenka ala diskankonga ni minongo maliriza kuba bwana moderator ojja kweyagana ngeri ebifo bye bazimba ebikonde bya masanalazi ayenga bijaweze emyaka 5 nga tobitanga kuwaye biri mwidinde mu Jinja district oba ni confusion ya dasema ireya uti umeme ya vao nga tulina program ya water pipe to water so ala this wetu baire nga baliko bati erumuli bajafuna amadi ayebugo tibajafuna ki wakali woje so butimpera ngaifa abakulembeze ebili twetamu kulembeze muzai wankadawolo bikyali kugeranga ndikino kuba abaliyo bakuletinga vacuum ante ife twida kai batu bono bubi baloza tuluta so nenzo yogere ku kintu ekyamasanazi konde bitono kikole follow up ne issue ya madi actually agenda ya mugana nguyo mpamvuko and we are going to discuss era tudakweta abantu abaide mu office several stakeholders mpera next semba yo mukulu wange aji waluvi ali kulaga okulumwa nti omuntu mayirimwa anaze buti ali housing
state housing ali housing mayanja nali mulandizi aye ali kugezaako banti yali bayira atuyambako kuba ekyo kyabaawo internal affairs eyo okugityamyako yali musaada ife mulala kirunda luwuliza internal affairs twayingira police era abasembyeyo abali semba ruminants ba Jamil bamuwaire gold mudali gwa gold yakawa police myaka gati it is possible aye twaki nga twali lobbying nga bulobbying onale bagaba eroti akibuzaako bwe tunabanga abantu beidinda bayina ebyapa aye abeeruuka bazira it is going to be a disservice kuba itaka ly'ekyapa lya bbeeyi okusinga itaka ery'ekiroowa now lwali tuli kusaba lwaki critical mass ya mu parliament tugizira lwaki mpirano bonayo nze kyendenda negotiation house enumba ey'okuteekezaamu enumba ey'okutemeramu bagiyita parliament ngenze ino honorable mukembo taliko honorable agadi mona interest yourself olina n'akakiiko muno so many things are going on muno mulimu sente da ediva mu prime minister's office da small scale irrigation aye ndi kukobera nti tulina PR problem deficit nti omuntu okwemerawo n'akaati bana government eno yomuli kwemerako okusuula buli kintu kyona eri kukikola there is a gap ate ngeri okuviirala Kampala nonalo agaikiriza nti biliyoni akawumbi kaida nti ali ku ayenkozesa ali committee mpera nti dio bamugana nge kulisi bali omunsi ni mama nge yava mu FDC I don't think they have time wachi nga police bwekola every Monday okobera kwa abantu how much money is flowing paka kuchalo nzatidiku until we correct that wait muneki kyatujja okweyidusa muno n'okuba nti information abantu bagizira abaana abagana babakoti aye mukidi nga baligabe sente million aye tituliko batuti baligabira basoma baja Kampala aye baligabira imabene nze ndiyo groups da tetwawaire sente dindi tulikudiwe emyoga million abiri fizile borders bantu babulido kodi werudas kodi biki baja batolaye sente in the bank kachira and jinja hii onedeire aye abana tibazira information aye information yo kubetinga bali nayo bava kusibase there is eri ekizibu kyetulina nti eno gap eno nani anakava ninga gap eno so mwami byakika obulumi bungi era obulumi obwo nendo kwebaza abakulembeza abandiziza mu office ya president bakama bange nti kinu manga mbaye ndogere mu batolo bagamakulu bakati musado yaboneka ayikugara bulungi nabaza muno ayi gati bali kutegera kyendiko aye ngabo enayize busoga yense bolokati bana bwe muti yayime mutyo ndije kuba kobera ku mboze eno oli kubula bwe ndi kuba kobera bye muri kutegera tubikole there was honorable aga mwami Shamir baba we bali kugeranga MP omulungi oidi ekiseera kya ebyobufuzi bino lwaki ndi kwenda bibe bya season mwana abasaada bano batubi bajja baboni abantu bano babataku wasi omusaada nga MP ali supposed okwino land esente dengudo difulime 1 billion and 250 million tu ati yakati ne million olukumi abantu million 10 esente difulime waire we FDC ayi bakoka ati abiye ngudo timuko bebe yafa era government ile ngudo yabi okay yale meroko le ngudo it is Mwami Moses Rochaza ni speaker oba deputy speaker okay deputy speaker wa Jinja district yakobye nti ekyebyapa mu Jinja district kiri mu Busede sub county nti ate mu Jinja state kiri mu Mafubira esente basasula emitwalo 8,500 credit webale ino deputy speaker Mwami Moses Rochaza omwise igobya tweyanzize sebo deputy speaker itegeza balonda mu amagombola oluvumo oli wonti oli kwidate ku bwa meya bwa Jinja city ate lukovireyo ate buti oliva ebyo bityo bitegereke bulungi so titusobole gema masimu ayi tuni butuyinza n'okutambulanga mu mpolampola buli lwasande nsawo omutonzi abakuume ninze Ibrahim Shamil ate era ninze byakika musule bulungi enkyo tulindirire okubona minister ow'eby'ettaka n'abakulembeze aba Uganda Muslim Supreme Council bwebawumbawumba ekintu ekyalimbo okutaawo enjira etwala abo bali kuwerekera ab'enganda abako n'ab'emikono